Ie base Nabi sallallahu alaihi wasallam, bimbi taoq dengan ngaji, ie taman sur. Fa idza marartum bi riyadil jannati farta'u, angkaq apabile meliwat leq taman surge, nendeq bae sekedar liwat, laguq mentelah, base Nabi. Tesuruq mentelah amet liwat taman surge. Mbe taman surge niki? Nikilah majelis ta'lim. Niki adalah salah satu taman-taman surge. Amun tuah tiang pelungguh melinggih leq taman surge, pasti tiang tame surge. Searan tiang pelungguh sami niki adalah taman, taoq niki. Amun tiang tame bale, pasti liwat taman juluq. Amun tiang pelungguh sami tame bale, pasti liwat napi aran taman. Ape kene niki istilah niki leah? Leah nggih taman. Ie ape tiang tame bale. Nah, jari tiang pelungguh mangkin sehadir niki insyaallah jari ahli surge. Amin. Allahumma amin. Bebase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jok sahabat, "Man arada ayyanzura ila utaqaillah minan nar falyanzuril muta'allimin." Sai-sai base Nabi mele engat dengan saq teselametan leq api nerake. Sai sahabat base Nabi saq kayun engat dengan saq tebebasan leq api nerake, falyanzuril muta'allimin, maka engkau lihat orang yang pergi menuntut ilmu. Ie dengan saq ngaji niki dengan saq tebebasan leq api nerake, ndeq tekintur-kintur awak ni siq api nerake. Amin. Allahumma amin. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami adit saq bebas leq api nerake, nggih. Amin. Allahumma amin. Para jamaah, tiang ingin bercerita. Laeq zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taun teteleq, nggih, taun serminan side-side Nabi, aran iblis niki, aran setan. Laeq Rasulullah wah lumbar jok masjid. Nggih, kenyeke saq jok masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menengat setan niki nyeke nginti tu leq lawang masjid. Tumbe taun nganjeng setan lawang mas. Mu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki fara'a syaitan inda babih. Mu terus menserminan siq Nabi setan nganjeng leq lawang mas. Faqala sallallahu alaihi wasallam, bebase Rasulullah sallam, "Ya iblis," base Nabi, "Eh setan iblis," base Nabi. "Eh iblis, ma tasna'u huna? Ape gawe ente?" base Nabi. "Ape gawe ente lawang masjid? Nyikem kembe te iblis?" base Nabi. Nganjeng iblis tu leq lawang masjid. Nginti. Ternyate ape mun seriuq isiq, ape mun gitaq isiq iblis? Seriuq. Ape mun gitaq isiq iblis? Ternyate iblis niki mun teleq, mun gitaq dengan saq kenyeken sembahyang. Mu ie unin iblis para jamaah, jawab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Kembe nganjeng te Muhammad?" unin iblis. "Uridu an adkhulal masjid." Nggih, aku mele tame jok masjid. "Fa afsidus salata hadzal musalli." Ape tujuan? Yaq sedaq sembahyang dengan saq sembahyang. Jarin iblis niki, Bu, amun araq dengan sembahyang. Lalu nie milu jok masjid, meparan ndeq milu iblis ni jok masjid. Milu jok tu, laguq ndeq nak sembahyang iblis jaq dengan. Hari tu begode. Pade mun araq dengan ngaji maraq niki, meparan ndeq araq iblis te. Lueq setan te. Tu taun te. Embe taun mun gitaq tekek. Jari niki iblis mun araq dengan ngaji maraq niki, ie taun sibuk iblis niki. Ie taun sibuk. Terjelasang leq sopoq riwayat, ada seorang ulama melihat iblis ketika ada orang sholat atau mau ngaji, telu menjauh isiq iblis. Ibu, mun araq dengan ngaji, telu jauh iblis niki. Atau mun araq dengan sembahyang. Napi jauh iblis? Pertame, paku. Ibu, saq ndeqman ngaji oneq. Tekuluqang paku niki mbe tam tungkul-tungkul niki tekuluqang paku payung. Sekarang dah menonjok-nonjok tu. Arai. Angkaq arai dah peres-peres tongkel kena. Berarti mun peres-peres idap tongkel mele uleq jaq berarti bakat misi pakun setan. Niki araq setan, niki araq ulama tao serminan setan niki mun dengan yaq ngaji niki, ie paling julun iblis dateng jok niki. Napi mun koloq niki paku mun tebaran, be saq tat pelinggih niki tan tekoloq paku. Ie ampe tiang pelungguh mende miniq momot tam toko. Wah nyelepoq gitaq, wah ngeloso, wah besile, wah beselanggah, ngoneq-ngoneq bareh jaq ngalaq. Ah, mun sabe TV mende masakit cengku. Nah, telu menjauh isiq iblis mun dengan ie lumbar ngaji. Pertame paku. Teketuan isiq ulama niki saq tao serioq iblis, iblis mbe leq maju paku ti jari ape, jari ape am paku. Ie yaq lalo koloq tu majelis tu lelo ngenu. Beta majelis tu lele. Lele sedih kokoh nu tokaq koloq sangkur-sangkur nu niku. Angkaq mun araq idam perepas tongkil, ie bakat isiq pakun iblis. Pakun setan. Paku payung no. Ie koloq am tu peres-peres. Kaya ampun dewa kena entah mendai lone sim dinara pe hak tepeng lalu penukul ni sim pengot-pengot dinara dulu. Bare dentan diri nelor teri air segelas. Nggih. Salaq pendengahan bar. Nah, niki biase setan niki tan sibuk mendengahan lumbar ngaji. Saq kedue, nape menjauq mun serioq siq ulama niki? Saq kedue, tepung. Setan jari ape am tepung tie? Ie sikiq rambu mate dengan saq ngaji, jari kepelaq. Araq idap, pelaq-pelaq tie. Araq idap. Berarti bakat mesti tepung seh. Ngandut-ngandut aja, ie. Saq ketelu, nape menjauq isiq setan niki? Selimut. Selimut ileq, napi aran tiang? Ileq lindung bembeq. Jari ape am selimut tie, sembut tie? Ie ulin setan, sembut ni, kaing seni, ie sikiq pekaing dengan saq sembahyang adin angen. Namun tiang pelungguh sami ndeq bau isiq saq telu niki jaq mate am tetaoq. Bulun mate tetaoq. Ndeq bau tiang pelungguh bulun mate tetaoq niki ulu tetantuq tekoloqan batu seberat-berat anu. Ie ampun julu lain menganggut. Ndeq jok julu muri leq mengelaq te. Araq dengan Amerika niki para jamaah. Bingung isiq dengan Lombok. Dengan Amerika peneliti bingung isiq batur Lombok. Mun to Amerika para jamaah tao aran Amerika. Ni deket kokoh ni aran Amerika. Araq dengan Amerika niki para jamaah bingung isiq dengan Islam. Kembe dengan Islam no amun jok masjid, amun bejumat din taun ndeq tedem. Sedangkan para jamaah mun to Amerika, mun to Cina, negara-negara maju niki super sibuk, negara super power, negara saq maju-maju. Niki Amerika dengan amun ndeq enam pil tidur, ndeq nini tedem tie. Negara Cina terutama negara maju-maju niki. Mereka tidak bisa tidur amun ndeq enam pil. Pil tidur, araq pil tidur mangkin. Mun tenam niki ngandut di sini. Mun ketua mangkin saq ngaji-ngaji ni wah enam pil tidur. Mangkaq mele oneq nguam gitaq. Kembe niki, kembe niki, karena memang para jamaah mbe-mbe taoq tiang pelungguh ngaji majelis taklim niki araq doang setan niki. Begoda, adi tendeq khusyuk. Nah, begitu juga yang dialami oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mun dait iblis niki nyeken nganjeng eleq apa lawang masjid. Mu apa nin iblis? Nggih, yang kembe te iblis basa Nabi, yang tama jok masjid milik goda sedaq sembahyang dengan saq sembahyang seno. Mu kembe ndeq tama meno, iya basa Nabi. Angkaq ndeq tama meno goda dengan saq sembahyang seno. Apa jawaban iblis laknatullah alaih? Iblis mengatakan, nggih, "Walakin akhafu min hadzar rajul an-naimu." Muq laguq unin iblis, samuk takut tampek ndeqman bani tama leq oneq sedaq sembahyang dengan saq sembahyang seno, ye takut kisiq dengan saq tedem leq deket tenu unin iblis. Ya, berembe tadah no iblis setan basa Nabi. Angkaq dengan haq tedem jaq mem takut dengan saq sembahyang jaq ndeq takut. Saq sembahyang no nyeken, nyeken kembe, nyeken berbincang-bincang dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sedangkan dengan saq tedem seno dalam keadaan ghaflah, dalam keadaan lali. Kembe takutan dengan saq tedem daripada dengan saq sembahyang. Niki adalah soal Nabi Muhammad kepada iblis. Apa nin iblis menjawab? Iblis menjawab, nggih, Rasulullah mengatakan, "Ya iblis, lima lam takhaf, nggih, minal musalli wa huwa fil ibadah wal munajah ma'a rabbahu." Kembe ndeq takut ojok dengan saq sembahyang nyeken munajat jok Allah Ta'ala. Nggih, sedangkan dengan saq tedem seno nyeken lali ndeq lupaq ojok Neneq, lupaq jok Allah Ta'ala. Apa unin iblis menjawab? Nggih, basen ie unin iblis jok Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa unin iblis, kembe takutan saq tedem daripada dengan saq sembahyang. Apa unin setan niki, al-musalli, dengan saq sembahyang seno jahilun. Dengan saq sembahyang seno ie jahil. Dengan saq sembahyang no ie bungul. Dakaq sembahyang logi belok unin. Ie unin iblis. Gampang kaq goda dengan belok aku. Ie unin iblis. Gampang kiaq goda dengan belok. Dengan belok ya gampang kaq goda. Semendaq bau kealihan ati angen ojok saq selain Allah Ta'ala. Ie ampoq ndeq takut dengan saq sembahyang seno, dakaq sembahyang nie laguq ie belok. Laguq ie bungul. Sedangkan unin iblis dengan saq tedem seno, ie unin iblis, sedangkan walakinnan naim, sedangkan saq tedem seno alimun. Nggih, dengan alim. "Idza aghwaital musalli fa afsadat salatuhu, akhafu, nggih, ayyaqadhatihi, nggih, wa islahuhu, nggih, ijlan." Ie unin iblis. Nani muq kiaq goda dengan saq sembahyang seno, takut bareh. Nani saq tedem, saq alim tie, saq penter tie, meleng bareh. Muq ande kiaq goda bareh tekerisaq sembahyang isiq saq alim tie. Jari ndeq araq kene kiaq goda saq jahil saq bungul tie, sebab araq dengan alim. Bayangkan para jamaah, mun dengan alim niki, dengan saq berilmu, dakaq tedem nie tetakut isiq iblis. Niki ruan bukti ya. Ketika Rasulullah melihat iblis eleq lawang masjid, ie tedem dengan alim niki masih ndeq bani tama setan jok masjid. Kembe araq dengan alim tu, araq tuan guru tie. Bayangkan para jamaah, apalagi neq meleng tuan guru, mensarin doang tuan guru ndeq bani goda siq iblis. Laguq mun dengan bungul jaq. Dakaq nyeken zikir masih tegoda anu bae. Ah, tie uni rue-rue doang, tegel tasebih misal. Rue doang sembahyang laguq angen jatuh kompor. Angen Angen jatuh jangkin, angen jaq pindang mun pikiran. Tetu atau ndeq? Nah niki ie ampun base Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dakan pade entan sembahyang dengan alim, dengan orang yang bodoh itu pade-pade entan sembahyang. Dengan bungul baq tandang sembahyang. Araq andang misal nande tiang pelungguh sami di Indonesia. Araq andang timuq misal ndeq araq, pasti bat doang andang. Pade entan andang ngebat, pade entan beselekep tuan guru kance saq ndeq tuan guru. Laguq pahalen wa amma sawabuhu, dan adapun pahalanya ma baina samai wal ard, antare langit kance bumi, pahalen bede. Nggih, amun dengan alim dakaq biase-biase entan sembahyang, laguq to langit pahale. Sedangkan dengan saq bungul, niki bumi taoq pahale. Jaoq bede antare langit bumi. Ie ampun amun tiang pelungguh sami dengan jari dengan alim, berilmu, girang nuntut ilmu, girang ngaji, tao tiang pelungguh kerisaq entan tiaq pade sembahyang. Amun solah entan sembahyang, Munasan sekediq niki masalah angen saq nyengke sembahyang niki. Memang angen teberayen, misal. Sah sembahyang. Sah. Sah sembahyang, laguq pahale bermasalah. Beraye tuan. Angkaq hai suruh mikiran beraye lasing, lu ketawa, beri beraye, lu ketawa. Tiang doang masih bajang nar beraye. Misal. Nah, misal, angkaq contoh, nggih. Jarin para jamaah, sah nggih, sah sembahyang secara hukum fikih. Sah. Bacaan Fatihah, nggih, niat tenara, takbiratul ihram. Selapuq tu laguq pahale bermasalah niki nggih, pahale. Ie metraos sila oneq pahale niki. Mun sah jaq sah selamen gaweq rukun dalem rukun sembahyang. Sah doang. Laguq pahale niki para jamaah. Ie ampun usahean khusyuk dalem sembah. Laguq mun basen ulama tasawuf jaq meni basen amaq. Ie kena pertanyaan. Basen ulama tasawuf jaq napi basen? Al khusyu'u fis salati min faraidis salah. Khusyuk dalem sembahyang nu fardu sembahyang base. Rukun sembahyang khusyuk nu. Sebagian pendapat ulama tasawuf. Menurut ulama tasawuf, khusyuk nu rukun sembahyang. Laguq kembe mun ulama fikih ndeq tamaq jok rukun? Karena mun tiaq tamaq, mun naq tetamaq jok rukun sembahyang, khusyuk seno, ndeq naraq dengan yaq sah sembahyang. Ane ketua ne mangkin juluq. Wah meni wah kelaeq mirup wah sembahyang, wah pire taun wah sembahyang wah ne. Pire umur mangkin? 50 taun pire kali wah sembahyang. Mun yaq ketua ne ibu-ibu, wah khusyuk mane-mane sekali. Oh, ndeq wah khusyuk. Oh, paden menejaan gitu. Araq doang. Apalagi saq pikiran beraye, ndeq tine khusyuk. Lah. Sembahyang subuh paling ini Allah. Dan sembahyang subuh, ndeq nerangen. Pokok mun araq pegawean, apalagi tiang pelungguh sami araq kepeng baruq peh tetam koloq, iye wah pikiran. Demen nganjang, mbe tepengansul baruq beli bawang, pengansul 5.000 mbe tekoloq. Sulen sembahyang, sulen begaweq. Mame-mame kena. Ande naraq tidak. Dekat baca Fatihah. Inaq-inaq masih man. Aneh. Deme rukuq tu, tenenget. Nike rukuq tenenget. Aneh tu, le bawaq galang anu, tekoloq tu baruq. Kanak anu, wah, tamu nani unin, bayi anu, mun anu. Kenyesal kan ndeq lenting lawang nu baruq unin. Mudahan ni tamu kanak. Enggak, 5.000 sih. Niki para jamaah mau kemakan ni, min salamalaikum, salamalaikum. Mau ternyata menjauh entu eleq kantong bah. Nah, niki ruan mun sembahyang. Angkaq memilih khusyuk, iye pertanyaan mangkin berembe entan khusyuk. Berembe entan memilih khusyuk, araq care, telu care memilih khusyuk. Pertama, renungkan apa saq mun baca. Bapak-bapak, ibu-ibu, pertama, renungan apa saq mun baca. Misal tiang pelungguh sami, Allahu Akbar. Apa kenan Allahu Akbar? Allah Maha Besar. Apa kenan tiang pelungguh mangkat imam? Kembeq ya mangkat imam? Kembeq angkat mangkat imam? Serah diri jok Allah Ta'ala. Ye tande dengan serah diri jok Neneq amun angkat imam. Pade baraq tiang pelungguh tepaleq siq polisi, "Nyerah, Pak, nyerah, Pak." Berembe entan nyerah? Angkat imam. Yelah tiang pelungguh hakikat sembah nyeket serah diri, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Tiang pelungguh demi tangkat imam apa mut sebut Allahu Akbar. Ndeq naraq saq beleq kecuali Allah. Allah lebih besar daripada dunia. Allah lebih penting daripada harta. Allah lebih penting daripada segala-galanya. Allahu Akbar, hanya Allah yang besar. Yang semua nggih selain Allah adalah kecil, anak kocek. Urusan dunia kecil. Yang satu, yang paling besar, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Masukkan ke dalam hati kalimat Allahu Akbar. Nyeke saq kene Allahu Akbar niki apa jawaban Allah Ta'ala jok ite? "Arfa abdi inni kabir." Dijawab siq Allah Ta'ala apabila kene Allahu Akbar, Allah Maha Besar. "Arafa abdi inni kabirun," manik Allah, "mentaon aran siq panjak aku bahwa aku seno Maha Besar," manik Allah. Paran ndeq tejawab siq Neneq apa uni dalam sembahyang seno. Ileq mulai tiang pelungguh bace Fatihah, tejawab doang siq Deside Allah. Renungan angkaq, ye mut mele khusyuk pertame renungan. Renungan apa saq mut ba? Saq kedue, para jamaah memilih khusyuk dalam sembahyang, pikiran mati. Sebelum kita sholat, tiang pelungguh sami harus araq dalam ati anget niki, tiang pelungguh apa nente? Mungkin ini adalah sholat yang terakhir kali. Mut mele khusyuk dalam sembahyang, bayangkan tiang pelungguh bayangan bahwa sembahyang saq mut gawe adalah sembahyang saq terakhir. Mut mele khusyuk, mut tuah pikiran mati, niscaya mustahil taq pikiran dunia, mut taq inget mati. Silaq juluq. Ndeq naraq dengan inget dunia, mun naq taon diriq bareh neq mati misal. Bayangan diriq tiang mati enggak sembahyang. Niki saq kedue. Saq ketelu, namut mele khusyuk dalam sembahyang, hadirkan Allah di dalam hati kita. Merasa diawasi oleh Allah. Nah, lueq anjuran-anjuran namut mele khusyuk dalam sembahyang. Ie akan bebase Rasulullah, ie akan bebase ulama, sai-sai pesolah hubungan, "Man aslaha ma bainahu wa bainallah, aslahallahu ma bainahu wa bainan nas." Sai-sai solah hubungan kance Allah, ie tepesolah hubungan kance manusie. Bapak Ibu, amun solah hubungan kance Neneq, Allah Taala ie pesolah hubungan kance manusie. Amun solah hubungan jok Neneq, solah entan sembahyang, khusyuk sembahyang, maka manusie niki ie solah jok ite. Allah ie pesolah angen manusie jok ite. Laguq melengeq hubungan kance Neneq. Walaupun solah hubungan kance manusie, Bapak Ibu, dengan seno ngoneq-ngoneq nian meriq jok ite. Engan saq tegel atin manusie, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka silaq tiang pelungguh met pesolah hubungan kance Neneq lewat sembahyang. Amin. Allahumma. Ha, berembe tanah solah, salah satu cara tiang pesolah sembahyang, lueq-lueq ngaji. Mudah-mudahan saq lemaq aru tiang ngaji ojok tempas, nggih. Yang ngaji lemaq aru atau ndeq? Ndeq ngaji jane kerdak lek, nggih. Mo, para jamaah, sesuai baraq Nabi jaruan hajat sahibul majlis, sahibul bait, sahibul hajat. Nggih, Bapak niki tentu sekali majelis saq araq leq niki ndeq naq maraq niki ya ruan selame-lame nggih. Tentu sekali saq aran taman surge nggih adin saq baraq aran. Taman surge adin saq solah baraq aran nggih. Nah, jari majelis taklim niki para jamaah perlu niaq terenovasi. Lueq kekurangan niki nggih. Pade doang majelis niki. Tentu sekali tiang pelungguh sami mangkin niki mele tepegaluh, mele tepeluas, terutama hatta tokol melinggih tuan guru ndaraq taq beselanggah dia. Nggih, mu tiang iye hamuk takut biase tiang girang beselanggah. Mu laun, mu parap, mu lupaq, entan ndeq araq tembok, tu ngurip, ngalaq terus mu sewa tiaq kelile koning. Mu kiaq ngalaq jangkah kali ti, wah, semel. Nggih. Nah, mu iye untuk suruq bapak niki pemurian, nggih, pemurian jok niki, adin saq bener sampe tembok niki, nggih. Adin saq kembe araq tebeselanggah dengan tuan guru ndeqen saq bajang doang lumbar kadang-kadang. Saq lingsir araq, adin saq molah beselanggah tekuluang galang. Ingat, ulama niki adalah warasatul anbiya. Iya, adin saq tiang pelungguh ihtiram, nggih, pemulia, memang ulama niki harus pemulia. Nah, mu adin solah taoq tiang pelungguh sami tejulu, mu silaq tiang pelungguh sami yaq tunas. Nggih, partisipasi, dukungan tiang pelungguh sami berupa materi, kepeng benang, nggih, isiq tiang pelungguh sami pemaju majelis taklim niki. Iye base Nabi, as-sakhiyyu, dengan saq dermawan, pemurah, girang besedekah niki, qaribun minallah, dengan saq rapet kance Allah, wa qaribun minal jannah, dengan saq rapet kance surge. Mele merapet kance surge, Bu? Mele merapet kance neneq bapaq? Silaq besedekah. Nggih, silaq tiang pelungguh sami sambil kita membaca salawat Badar, nggih. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika, ya habibi, ya Muhammad, ya rusal khafiqaini, ya muayyadu, ya mumajjad, ya imamal qiblatain.